Hello friends, today we are celebrating Teachers Day, but now you are watching our YouTube channel Inspire by Sham Light on the Darkness Yourself. Friends, today I would like to discuss with you about Teachers Day. किसी ने क्या खूब कहा है, जब से दुनिया बनी है तब से लेकर अब तक इसका उत्थान पतन मात्र शिक्षकों पर ही निर्भर रहा है। जब जब शिक्षक अपने पवित्र काम के प्रति वफादार रहे हैं तब तब दुनिया आगे बढ़ी है, और जब जब वे बेवफा बने हैं तब तब दुनिया पीछे हटी है। 5th September is Dr. Sarvapalli Radhakrishnan's birth anniversary. We celebrate as Teachers Day, the day to honor the teachers who work with devotedness to spread knowledge as well as to frame well brought up generation. We know 5th September is the day for society to honor teachers, but in my view, on this day we all teachers should come together and to exchange of ideas about changing educational version and need to prepare master plan to face all the changes. Now it's time to work with devotion and create a society having the base of ethics. For teachers, this day is not only to determine to shape the society but to strengthen our self-respect also. We have also to concentrate to increase the quality and standard of education, because of this way may change the view about the comparison between the rural and urban students. हमारे पूर्व राष्ट्रपति माननीय श्री अब्दुल कलाम साहब शिक्षकों के प्रति बहुत सम्मान रखते थे तथा उनका पूर्ण विश्वास था कि राष्ट्र निर्माण के कार्य में शिक्षकों का महत्वपूर्ण योगदान है। एक स्टूडेंट ने उनसे सवाल पूछा, सर आपने कहा है कि क्लासरूम के आखिरी बेंच पर भी राष्ट्र निर्माण के कार्य में योगदान देने वाला विद्यार्थी तैयार हो सकता है। सर क्या आप बता सकते हो कि आखिरी बेंच के विद्यार्थी के प्रति आपके मन में यह विश्वास किसने तैयार किया है? इस पर कलाम साहब का जो उत्तर था वह हमारे शिक्षकों के प्रति उनके मन में कितना विश्वास है और आदर था, यह बताने वाला उत्तर था। उन्होंने कहा, मैं शिक्षकों के कार्य में विश्वास रखता हूँ। एक अच्छा शिक्षक, उसके अध्यापन की पद्धति, उसकी विद्यार्थियों से होने वाली अंतरक्रिया यह कभी नहीं सोचती कि विद्यार्थी पहले बेंच पर बैठा है या आखिरी बेंच पर। इस तरह कलाम साहब शिक्षकों का सम्मान करते थे। Now I would like to discuss about educational warriors. In this year, due to COVID pandemic, all schools and educational institutes were closed. Students couldn't go to school, but in this situation, many teachers conducted online and offline activities to teach students. They tried to stop the educational loss of students. They tried to connect with students in different way. If we see, many teachers made a lot of educational videos and uploaded on YouTube. They use new technology and learn new technique of education. Many teachers created class-wise YouTube channels, online test, PDF files for study, audio message, Zoom and Google meetings, different webinars to teach students. Many teachers conducted offline study course also by providing activity sheet, Xerox, as well as providing radio stations and TV program facilities. Many teachers helped to spread all these activities on different WhatsApp group. I think all these are really great teachers. They worked hard and showed that if there are many problems, if there will be a lot of hurdles, but education process can't stop, and we will do our 100% to keep it continue. I salute and thanks all these teachers who worked and devoted for students' development. I think these all are really education warriors. ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेते
महान लेखक कुसुमाग्रज म्हणजेच विवा शिरवाळकर म्हणतात, समाजाचा विकास सत्तेने होत नाही, यंत्राने होत नाही, तर तो आदर्श शिक्षकांमुळे होत असतो. शिक्षकाचे महत्त्व असाधारण आहे हे जाणल्याशिवाय आपली यांत्रिक व तांत्रिक प्रगती फोल ठरते. ध्येयाची जपणूक करणे, निष्ठेने एखाद्या कार्याला वाहून घेणे अत्यावश्यक आहे. अशावेळी आपला दिवा वादळात देखील जपून ठेवून समाजाला सुशिक्षित व सुसंस्कृत करणारा शिक्षक हाच खरा आधार वाटतो. चांगल्या शिक्षकाचा सन्मान हाच संस्कृतीचा व ज्ञानाचा सन्मान आहे. म्हणून नागरिकांनीच शिक्षकाच्या प्रकाशदायी कार्याची जपणूक केली पाहिजे, असं मत मांडलं होतं श्री विवा शिरवाळकर यांनी. फ्रेंड्स, इन आवर लाईफ आवर पॅरेंट्स, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स teach us many things through their different experience. I think every moment of our life, we can say it, time is also our great teacher. We all experienced many things in last 5-6 months. Time teach us beyond the books, so time is also our real teacher, and that's why we must respect it. At last, once again, I would like to salute all those who are spreading knowledge.